Хьалха баккхийнаш вовшах а кхетий, лулахкерташ гуллой, дерг доцург, тӀаккха забаре дерг, лелларг а дуьйцуш, хьо гондахь хӀоьттина дӀасахь ладоьгӀучу хенахь дуккха пайденна хӀуманаш карадора хьуна. ХӀинца вай вовшийн чу воьдуш, и баккхийнаш кӀезиг бу. Вай, иза ахь ма-баххара, и технически эр ду вай, дуккха а вай хӀинца тидаме вай лаьтташ телевизорш ю, тӀаккха компьютерш ю, и телефонаш ю. Оцу белхаша хета суна дуккха а и херонаш йолийта. Цхьа лулахкерташкахь йоьйуш ерг йоӀ елахь, я церан йиша елахь, нус елахь, кхойкхий иштта чу ялийта вистхилар дара жима стаг. А хӀинца иза-м вай оцу юкъехь дийча и эрна ду, и дӀадаьлла, тӀаккха и хӀинца а доьзалш гӀиллакхе берш дукха бу, оцу телефонаша вайн дуккха а оьхьазлонаш юкъаялийта санна хета суна. ХӀунда аьлча оцу телефон тӀехь и вовшийн номер оцу кегийрхоша дӀасало, тӀаккха, и цхьа WhatsApp олуш хӀума ю-кх вайн. Оцу чохь даккха а даккхий, шен сурт сатта а сеттий, оцу йоӀа оцу кӀанте дӀадохьуьйту. Со саннарг ма яц хьан. Иштта хьо елхьара хьо суна бен тӀехьийзаш хир вацара бохург санна, иштта цхьа дозаллица и тайпа хӀума а нисло. ТӀаккха вукхо иштта цхьанна йоӀа сурт даккхий, хӀорш шорта бара олий, хьадоуьйту, оцу чухула оьхьазлонаш а хуьлу.